Diferencia grandi entre Aruba cu Republica Dominicana eigenlijk e diferencia di cultura, no? E cultura di Santo Domingo ta un cultura completamente diferente cu e cultura cu nos tin. Mi no por bisa cua ta mas bunita cu e otro. Esey si nos bay papia di esey, nos bay papia a base di luhoso, trahenan luhoso, noem maar op. Pero nan carnaval ta super zuiver, nan carnaval ta echt hopi bon den cada otro. E parti di Punta Cana tabata mas turistico, dus nan ta focus mas ariba beyesa, ariba in het, e, con e luho di carnaval, dus e parti di trahe, y tambe e un combinacion entre paisnan. Dus bo ta haya echt hopi lugar manera Trinidad a doet mee, Aruba doet mee, Curaçao a yega di doet mee. Asina ey mi por keda menciona di diferente paisnan, Puerto Rico, noem maar op. Y Santo Domingo mes ta grandi, dus di Puerto Plata bin un grupo, a bin di diferente otro parti di Santo Domingo, a bin diferente gruponan. Anto, nan tin parti nacional y internacional y di combinacion cu Caribe. Y nan nos a cay den como Aruba, dus esey a caba ta un diferencia hopi grandi entre nan carnaval cu nos carnaval. Nos ta mas Aruba, dus Aruba, aunke cu mundo entero por doet mee den nos den Aruba su carnaval, just pensando grupo tambe di Hulanda, un grupo chikito di 10, di 5 hende, nan ta participa den carnaval di Aruba, cu cualkier di gruponan existente. Pero nan ta echt letterlijk, bo ta wak dilanti un pancarta, mescos cu den nos caso, un pancarta skirbi "Aruba" riba dje, e persona ey ta cana cu ne, cu no ta cu nos, no ta un delegacion di nos, nan ta cana di organisacion, ta cana cu e bord skirbi "Aruba" riba dje, y ora nos ta bin su tras. Esey ta un diferencia cu ta marca un diferencia hopi grandi, pero si, tur dos, entre Aruba cu Santo Domingo, tur dos tin su cualidadnan hopi positivo y ami semper gusta mantene parti positivo tambe.